Гьеб МигӀражалъул цо хас гьабун бицен гьабизе ккела. Къаси сардилъ Жабраил малаик вачӀана, Маккаялда аварагзабазда рокъов вегун, буракъги бачун, гьелда рекӀине мун Аллагьас ахӀулев вугин абун, рекӀина буракъалда. Гьеб буракъин абун букӀуна чугӀан кӀудиябги гуреб, гьамад цӀикӀкӀараб, гьединаб инсанасул суратги бугеб, амма черх чол гӀадин черхги бугеб жо. Факъат берцинаб, гьеб буракъалда рекӀун вачана Жабраил малаикас Маккаялдаса, цин эхеде МигӀраж вахинегӀан, цин вачана Иерусалималде. Доба буго Масжидул Акъса ин абураб машгид. Нилъер лъазе ккола лъабго машгид. Цо Масжидул ХӀарам, Маккаялда бугеб, КагӀба сверун бугеб. Цо Масжидул Набави, Мадинаялда бугеб аварагасул машгид. Цо Иерусалималда бугеб Масжидул Акъса. Лъабго машгид буго дуниялалда тӀад ищун къиматал машгидал. Ищун тӀоцебесеб ккола Маккаялда машгид, Масжидул ХӀарамалъ, кӀиабилеб ккола Мадинаялда бугеб машгидалъ, лъабабилеб ккола Масжидул Акъсаялъ. Гьанже гьенир ана, гьениб аварагзабазул рухӀаниял ратун дозда цебе имамлъи гьабун какги бан, кӀиго какги бана, гьеб мехалъ вахъана зодове. Гьеб бакӀ буго цинги нилъер цӀакъ иман къваригӀунеб бакӀ. Щулияб иман къваригӀунеб бугеб бакӀ. Гьеб тараб бичӀчӀизе, гьеб кинин бажарулеб, цо самолёт рекӀун гурого, цо батӀа нилъеда ругьунаб жо рекӀун гурого, гьеб мехалъ цохӀо сордоялъ дуе Маккадаса Иерусалималде инеги гӀемерал нуцӀгӀансеб манзил, манзилалъ нух бугелда. Гьеб мехалъ кинин бажарулеб дуваса цин эхеде зодове унги ин абурал суал тӀад рачӀин бегьулеб жо бугеб. Гьелъие заби гьадинаб жо, гьеб суал, гьеб дагь рекӀее бегьалъелъе, гьелда иман лъеялъе цо нилъее хӀужалъун букӀине, гьелъ лъазе ккола гьадин жо. Гьикъула, гьаб нилъеда бихьулеб гьаб дуниял гурунани, цоги дуниял бугищин абун суал рачӀун гьезул, жадикъун жо. Гьаб нилъеда бихьулеб жо буго гӀаламул мулкин абулда. Гьаниб цинги жиндир хасаб закон букӀуна. Кин абунани, мисалалъе, гьаб тӀехьалда дица биччан танани, бортула гӀодобе. Гьаниб цинги рукъ буго, къай буго, гьеб шагьар буго, росу буго, зоб буго, бакъ буго, ракь буго, кинаб нилъеда бихьулеб лъалеб жо, бургьун жо буго. Гьаб гӀаламул мулки буго. Гьаб батӀаяб цоги гӀаламул малакутин абунги буго. Гьеб кинаб гӀалам гьеб малакутин абун, сунда гьеб абулеб? Гьеб абула, хасаб цо бакӀ буго, малаикзаби чӀолеб, рухӀал чӀолеб, гьединаб бакӀ. Доба нилъее гьаниб гӀадинаб закон хӀалтӀуларо. БатӀаяб закон букӀун буго. Гьанже гъолдацин цоги батӀаяб цӀаралги руго. ГӀаламул гъайби абулда, гӀаламул амрин абулда, малакутин абулда, цохӀого жо буго. Гьаб нилъер бихьулелда абула мулкин, гӀаламул шагьадатин, гӀаламул халкъин абу. Гьал лъабго цӀар букӀаниги цохӀого жо буго гьабги. Гьанже доб гӀаламул малакути, гӀаламул гъайби, доб дагь бичӀчӀи захӀматаб буго, щайгурелъул нилъеда бихьараб жо лъикӀ лъалел чагӀи руго нилъ. Бицараб жо, ялде, нилъер я цо щулияб асан бицун букӀин ккола, иман лъезе ккани. Нилъер бихьун букӀин ккола. Бихьун гьечӀо нилъеда. Амма цӀакъ мухӀканаб щулияб асан бачӀун нилъер гьеб цо хӀалаталъ бицен. Гьеб нилъер бихьулареб дуниял цӀар лъехан нилъеда цо, гьанже бицараб цо бичӀчӀизабизе. Гьанже гьениб гьеб гӀаламул гъайбиялъул хӀакъалъулъ Къуръандаги буго бицен. Нилъеца Къуръан рагьулаго, тӀоцебе батула нилъеда Суратул ФатихӀа, АлхӀамха, нилъеца цӀалулеб. КӀиабилеб батула. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Гьале. بالغيب, ин абураб щвани. Залика китабуйла, гьеб тӀехьилхъин Аллагьас. Жинца Аллагьас абулев, гьеб тӀехьилха гьеб, Къуръан хабабанчи. Ла райба фигьи, жинца щибниги щаклъи гьечӀеб. Гьеб тӀехь бугила Къуръан. Гьудан, гьеб ритӀухълъилъун бугила гьеб, ритӀухълъилъун бугила гьеб. Кие? Киналго гӀадамаз гуро. Киналго гӀадамаз гуро ритӀухълъун бугеб. Къуръаналъул кинав чи гуро витӀун кколеб. Киналха кколеб? Гьудан лил муттакъина. Гьал Аллагьасда хӀинкъарал чагӀи ккола. Аллагьасда хӀинкъарал чагӀазе буго гьуданлъун, битӀараб нухлъун Къуръан буго Аллагьасда хӀинкъарал чагӀазе, хутӀаразе гьечӀо. ХутӀаразе Къуръан битӀараб нухлъун гьечӀо. Гъол Къуръанги божуларо, Аллагьасда хӀинкъуларо, гъозе Къуръан жал битӀараб рачун жолъунги гьезие гьечӀо. Гьелъас ккола. Аллазина юъминуна бил гъайби, кинал хӀинкъарал чагӀиха гьел? Гьедин гьел чагӀиха гьел, жидеца иман лъолел гъайбалда. Гъайб щиб жо? Гъайб буго нилъер берцеб гьечӀеб жо. Нилъер берцеб гьечӀеб жоялда жидеца иман лъолел чагӀилха гьел. Гьел чагӀазе бугила, ин аб жинцу Аллагьас, Къуръан битӀараб нухлъун. Жал Аллагьасда хӀинкъулел, жал жидеца гъайбаб жоялда иман лъолел. Жидер берда цебе гьечӀеб иман лъолел. Нилъер берда цебе гьечӀо хобги, гъоро жаниб кӀвелъ цӀа, мисаллъе, Мункар-Накир вачӀиги нилъеда бихьуларо, бихьичӀоги. Гьанчи нилъеда тӀани Аллагьги берда вихьичӀо, малаикзаби нилъеда рихьичӀо. Гьанчи къиямасеб къо нилъеда бихьичӀо. Валлагь, нилъеца иман лъолебщинаб жо, тӀоцебе Аллагьасде, малаикзабиде, гьанчи къиямасеб къоялде, гьагъадин нилъеда бихьичӀо, нилъеца иман лъолеб нилъеца. Гьагъадинаб иман букӀин ккола щив мусулманчиясул рекӀелъ. Жинда берда цебе гьечӀеб жоялдаги жив божулев. Гьеле гьеб гъо буго иман, иман гьеле гьебне. Жинда цебе гьечӀеб божулев чи, божулев вукӀин. Гьаб жо кверги бугин, гьаб жо килщ бугин абураб иман къваригӀуна. Гьаб иман гураб жо. Гьаб буго, бихьулеб буго. Бихьулеб буго. Иман сунда абулеб? Гьаб цебе гьечӀого, берда цебе бихьулеб жоялда божи, хӀакъаб бачӀараб жоялда божи. Гьеб буго иман. Гьанже гьедин чагӀаз щиб гьабицинги? Гьанже Улаика, гьаб алиф лам мималъул ахират буцинги. Улаика, гьел чагӀилха гьел, гӀала гьудан мин раббигьим. Жидер БетӀергьанасдасан битӀараб тӀад ругел гьел. Жал Аллагьасда хӀинкъулел. Жидеца берда цебе гьечӀеб иман лъолел. Гьедин гьел чагӀи, гьел ругила жидер БетӀергьанасдасан, БетӀергьанасул рахъалдасан битӀараб тӀад ругел гьел. Ва улаика гьумул муфлихӀун. Гьединго гьел ругила, жидеца лъикӀлъиялда кверщел босалаги гьел ругила гьел. Алжаналдаха кверщел босалаги гьел ругила. Гьединго, цоги буго Къуръанда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инналлазина яхшавна раббагьум бил гъайби лагьум магъфиратун ва ажрун кабир». Гьедин гьел чагӀилха гьел жал хӀинкъулел жидер БетӀергьанасдаса, ва БетӀергьан берда цеве гьечӀого. ГьечӀо, нилъер берда цеве гьечӀого Аллагь, нилъеда бихьулеб Аллагь. Нилъер щайгурун аварагас вихьулеб, нилъер аварагас вихьан Аллагь. Муса аварагасги гьаран Аллагьасде, я БетӀергьан Аллагь, цо вихьизевин дида мун абун. Нилъер гьалал кинаб дуго, Муса аварагас кьун букӀана, хасаб Аллагьас жинди гаргадизе нух кьун букӀана. Муса авараг, гӀалайгьиссалам, тӀаде Аллагь ккун гаргадула. Гьай, цо нахъани гаргадулеб мехалъ, Муса аварагас абуна цинги, гӀалайгьиссалам, авараг тӀаде Аллагьасда, я БетӀергьан, цо вихьизевин дида мун абун. Божулин ишин Мусайин абун. Божулин, божи бугин гӀилмул якъин. Якъинаб гӀилму бугин, гьайи бугин. Амма гӀайнул якъин букӀин бокьун бугин. Гьаб берда вихьи бокьун, якъинго берда вихьи бокьун бугин. Гьеб мехалъ тӀаде васинги, дуда хӀехьезе кӀвезе гьечӀо, Муса, дун вихьараб жо абун тӀаде васин Муса. Дуда дун вихьи хӀехьезе кӀвезе гьечӀо абун. Мун валлагь, гьин цо дун магӀарде, дица вихьун цо манзил валабило. Дова жинца жиндир нуралъул цо цӀа гьитӀинаб жо биччазе бугеб доб мегӀералда тӀаде, мун дулъа валлагь гьин. Цо заманасе Муса аварагас цинго гьадаб мегӀер, цо гьаркьу, цо кӀудияб нурги лъугьун, кищахъ биххун гьадаб мегӀер. Гьав гьавс ун Муса аварагги, авараг. Я? Гьедин жо Аллагь вихьи. Гьанже гьадин Аллагь вихьичӀого, Аллагьасе божулел чагӀазин абунцинги, лагьум магъфиратун, гьанже Аллагьас абунцинги, гьедин гьел, жидер БетӀергьанасдаса жал хӀинкъизеги хӀинкъулел, жидер берда вихьичӀониги, жал жидер БетӀергьанасда божизеги божулел, гьел чагӀазе бугила, Магъфирату, мунагьаздаса чури ругел чагӀазе. Мунагьал чури ругел чагӀазе. Ва ажрун кабир, ва гьединго цӀакъ кӀудияб ажру бугила, алжанхъи. Гьединаб къиматияб даражаялъул жо буго Аллагьасда хӀинкъиги, берда вихьулев гьечӀо БетӀергьанасда божиги. Гьедин нилъ божизе кколеб жо буго, гьадин кис абулеб, гӀаламул малакутги, гъайбги, амруги, гьагъал цохӀо цӀар ругел, гьеб гъайбаб бакӀ хал, гьеб бихьулеб бакӀ. Гьанже гьединаб къайдалъул иман букӀине ккола нилъее, МигӀражалъул хӀакъикъаталдеги гьелъул бицунеб мехги. Нилъеца гьеб тасдикъ гьабизе ккола, щибниги щаклъи гьоркьоб ккезе биччачӀого. Гьеб тасдикъ гьабизе ккола. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир рокьи, яни, кьун хадуб щай гурин, кьезегӀан цин бицинчӀо цохӀониги гьереси. Гьав Абу Бакарица абур тӀоцебе МигӀражалъул хьвадулъ вачӀараб мехалъ, Абу Бакар абураха, радияллагьу гӀангьу, у, дур гьудулас гьанчи бицунеб жо бихьилатӀани дуда. Гьес бицунеб бугин гьанчи живин дуе зодов воржун ункъанин, гӀодов вачӀанин зодосин ан бицунеб бугин гьанчи гьесин ан цо гӀажаиб жо, цо букӀунар жо гӀадин бицунеб буго гӀадамал рачӀун Абу Бакари. Абу Бакар цинги, гьалда Гьес гьедин бицунеб бугищ хин абун, бугин абун. Гьес гьеб бицунеб бугес нахъе гьеб хӀакъаб бугин абун Абу Бакар. Щай дин лъалин гьев тӀир мехалъ нахъе кӀиго лъагӀел гьадаб гьоркьоб гьечӀо. Гьадаб щай буго. Гьесул кӀалдиса цо хӀикмат гьечӀеб рагӀизе гьоркьоб лъугьунарин. Гьеб гьереси кисайин, гӀумру гьесинчӀин гьес. Гьеб хӀакъаб бугин, гьеб гӀажаиб жо бугин гьеб. Гьеб абун гьес. Гьеб жо, гьеб гӀажаиб жо бугин гьеб. Амма кигӀан гӀажаиб букӀаниги, гьелдаса цӀикӀкӀун гӀажаиб букӀаниги, гьеб хӀакъаб бугинха. Гьес абугес нахъе. Ина. ГьалхӀакъадин нилъерги божи букӀин ккола МигӀражалде. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам эхед аниги анин, гьанчи тӀани Аллагьасинги кӀалъазе кӀалъанин, гӀибадатлъун цинги гьоркьоб ккараб цо-цо кӀалъай-басай буго, нилъехъе щвечӀеб, нилъеда бицинчӀеб, гьелги гьоркьоб хутӀараб. Гьеб цо буго, нилъеда тӀад как лъураб, 30 как. Гьанже лъалцинги гьоркьоб Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, дур умматалъ хӀакъуларин ан тӀалусунсун щугода гӀунтӀизабураб. Гьанчи гьадаб батул цо жо буцинги цо лъазир къараб жо. ТӀадегӀан Аллагьгун гаргадулго, гьадас кӀов вукӀаго. Аварагасул рекӀелъе, салсам цӀакъ кутакалда рохел бачӀараб, бергьараб рохел бачӀараб. Гьанже аварагас абцинги жив гьанивго тейинав. Жив гьанивго ракьалда виччачӀого гьаб бакӀ тейин живинав. Гьадаб рекӀелъ бугеб бергьараб рохел букӀун. Гьанже абцинги мун гьанив тани рисалат лъизе щвезевле, я МухӀаммад, инав. Гьанир рисалат щвезе кколин, жицин гьеб рохел дуй какилъ лъелин абун. Какилъ. Гьанже балагье цо, нилъее цо как базе, цо захӀматго букӀун рес бугеб жо буго, цо-цоха, ругьунлъи чагӀаз цӀакъ захӀмат букӀине ваха. Гьеб мехалъ цо иман загӀипал чагӀазе захӀмат букӀун как базе, гьеб мехалъинги, гьединан, амма цо гъодер ругьунлъаралги, гьеб мехалъинги как бан щварал чагӀи гъози рохел буго. Амма цӀакъго гъодин чагӀазин цӀакъго кӀудияб рохелха, аварагасул кутакалда рохел базе какил жаниб, гьеб мехалъ Аллагьас гьадин амру досулбе. Гьединансинги гьеб буго МигӀражалъул хӀакъикъат цӀакъ къого гьадинан цо МигӀражин абураб рагӀалдалъун. Цо гьеде иман лъеде цӀикӀкӀинабун кӀвар кьун бицанцин гьеб щайгурелъул, цинги гьеб жо кин вахарав ва цинги рихьарщин цӀоцебесеб кин авараг вихьарав, кӀиабилев щив вихьарав, хадуб вихьарав, гӀемерав кинабго тӀахьаздаги хъвараб, гӀелмуялъ бицараб, гьеб мехалъ гьеб лъал якъин жо бугеб. Гьелъ гӀемер чӀезе кколеб буго. Гьеб лъалеб.